Ile umuntu ngekhuluma yena ebengizokuthiwa isikhulumi la achaza into ezithile mina bengizodlula nje ngizonibona ngizobingelela yebo ebese ngiyadlula ke ngiya transport eTunjambili seduze kwasekhaya uzayina sikawe bafowethu nodadewethu ngiyethemba ukuthi abaningi bethu la bayilwela inkululeko nami ngaba ingcenye yokulwela inkululeko yokukhulula abantu bakithi abacindezela. Uyabona ke into engayithanda ukuthi abantu bayakhohlwa manje ukuthi sisacindezela sisicabanga sengathi